Hai semuanya, selamat datang di channel baru aku. Kali ini aku akan mereview salah satu LED yang banyak disukai orang. So we're caught up in everybody's talking, we're caught up in problem. Everybody's talking. Dan lagi ngehits, penjualannya juga paling tertinggi. Penjualan LED ini tertinggi di Tokopedia dan Bukalapak. Shopee pun juga banyak diminati. Kali ini aku akan mereview dan memberi tutorial pemasangan di reflektor New Vision Lightning. Jadi seperti ini ya guys, jangan lupa baut yang kecil dipasang biar gampang. Jadi seperti ini, bisa diperhatikan baik-baik, dipasang serapi mungkin, jangan sampai salah. Pokoknya kabelnya itu ditaruh di bawah. Dan jika sudah selesai seperti ini, dibikin serapi mungkin, kabelnya ditaruh bawah. Nah seperti ini, udah kelihatan kan? Harus pasang yang rapi ya, bersih, biar gak ada noda. Dan ini penampakan di malam harinya, sangat terang kan? Dan seperti ini posisi high. Dan ini low. Nah ini high-nya seperti ini, lumayan terang lah. Tuh, lumayan terang banget. Harganya pun cukup murah, sekitar 150 ribuan. Bisa dicek di Tokopedia, Shopee, Bukalapak, toko online lainnya. Dan yang paling penting itu jangan salah pilih ya. Tuh seperti itu gambarnya.